Poble de Bausen. Avui al bosquet. Bosquet encantat. Això aquí davant és la neu de la neta. Cementiri de la Teresa, l'únic que hi ha una sola tomba. Bausen. Sí. Sería este.
el GPS. Sí. Estoy fresco después del baño. ¿Y en el hotel tienes más limpios? Sí. No, pues ya está. Por eso digo que yo no me puedo ver de esto ningún